¿Qué es? De esta no, de... Claro. La otra vieja que se ve, y para esta le compré una, le he comprado una, un diván, y lo mismo me arrancaba, Está limado. No, más para allá, más para allá, mételo más para allá. Esos son crías. Esas son crías, esas son crías. Esto ye una carretera, la senda ye, sal del grupo Covadonga. Y ahí sales al Corín Tellado, y Corín Tellado, Corín Tellado, de frente ya. Mírala, mírala. Ay, cómo le tocan niños. Mira la primera lo que yo. A los chicos de la longitud, chicos de familias de la longitud, cuando la mecha esté cerca, Pega, pega. Que va a saltar. Eso.